Assalamu alaikum, ar báiyain, Rohingya Daily News or báiyain, ar Vision Daily News or báiyain, ká bála asó né? Ó, onorár hotár mazé diyan ekkán mucáraka goittó mone hoór, amar báiyain, honókkán golot óile maf gorí diyó. Añárattí mor báiyain, lal kát faibálla Allattí maga foredde noó. Lal kát hín añárattí age yó accíl. Laitte harí loiyaré Bangali bili hoi duñra di, fura diyaré, kotol goríyaré, zená goríyaré, añáráre, añárar mal sompotti beggín harí loi félai, Mogoré di félaiyaré, yá Mogoré lagai diyaré añáráre mari hótom gorí félaibálla. Aijjó kén añárattí lal kát lager hoór? Lal kátor honó dorhar nái, lal kát keén goittám? Duniyair muúntu aijja diyaré, háilla feláin areggúa diyaré loiyaré, lati mari añáráre ódode zogorá dibou, mari félaibou, guli mari dibou, e Mog Bormá terrorist ókkole báiyain. Dusára nomboror mazé, rifújir mazé, eéngorí maramari der, dóradóri der, haçahaçi der, eéngorí na ettefaki gorér. Híin toó Bangladece gorá bad de. Añára na ettefak noóile, añára haçahaçi nodile, Bangladece fura duniyair aya modoni dui duiyaré hái faribó né? Añára rifúji noóile, añára rifúji ma maramari nodile, inde Bangladece diya bad de maramari, fitna beggín Bangladece gorá bad de. Kiyólla? Bácon sór hoóde híyan Bangladecór kiyamotor dino cóor banai faitto né, international bondorgá, international londir adda banai faitto né? Nofaitto. Hár zoriya boinné? Rifújir zoriya. Bangladecór mazé zedúkkun road gát asé, biris nofok asé, híin hár zoriya boinné dé? Rifújir zoriya. Toh rifújire fitna golai didi, fitna golai didi, gunda lagai di, mara nofailé, tóile duniyair muúntu ítara ki hoór? Óde híin añára gorídde noó, tarár koume taráre maredde. Accá, toh tuáñr górot accíl dé héçe kén, amot añáráre añára marir bili hoóiyaré tui de asé, eto boro dúhabazi goró duniyai loi. Kiyólla, iín gunda lagai di fitna goradde, kiyólla, te dui dui ya 9 bosór háiye, aró 9 bosór hái fare fán. Hotá buzó niya? Zodi ARSAr manúic, hókkor jomator manúic, héen hoilé tuñí salan kiyá dor, tuñí de añáráre bálai gorór buli hoór, óine? Te añárar ARSAr zodi bol, fouji, ful pawar óito, Mondu Busidong, Mog Bormar, Mog terroriste kobza gorí faitto né? Te añáre bointo no dede, añáre fouji bointo no dede, añáre házoinno binna salan diye de, gunda lagai di añáre kotol gorá bái de hone hín? Gunda hín fali raikké hone hín? Sai añára así de dec yíanor mazé, héndilla koumoré koume tók de maribó, kotol goríbo, házoinno binna tók de, de asé ki nam hoó, kotole am goríbo, sai faribó na ezzon uzu ezzon? Toh Bangladec hoóde yían londir hókumot ni? Óine, mor báiyain gom gorí buzó. Eto dhoilla gunda fali raikkós, gundará ta mara diyós. Kiyólla gundará ta mara no dile, tuñí dui dui 9 bosór hái no faror. Hon fáisala an goijjé de asé, hon bálai an goijjé de asé. Ibá ARSAr manúic héen hoi honókiye lagai dile, salan di félaiyós. Toh enti salan dos, ziyól di félor, onti gunda lagai di mariyaré kotol gorí hótom gorabor. Oçé Mog bagiré thenní loi gaán loiyaré, de asé ki nam hoó, fouji banaiyaré, de asé ki nam hoó, Arkanot gólai dor. Ruáingaré mari hótom goillé Bangladecót ma rifuji óibolla. Hondilla cúndor felainor uore. Yá Bangali ókkole ki hoór hoóde, iman aníyaré, tuáñra hoóde larái goró goi. Iman tuáñrattí asé de né? Bangali foñsattí iman asé de né? Gúc adde, ricót, zená, nicá, híin bade Bangalir ham ar ki asé? Iín beggín Bangalir zoriya fitna, Bangaliye fitna iín zalai didi táde bútore. Héçe Bangalir tabbe asé, zendilla Ruáinga koum hoóde ibá tabbe nosol. Tabbe nosol ibá zendilla Siyazir, Bomur, baade Emer, baade Bihar, Kokonumur, Taimur, Penur zendilla tabbe accíl, héndilla Bangali gunda ókkoloró tabbe asé. Toh tabbe ókkolor áta Iín de asé oin zala diya bade, héçe. Kiyólla oin ibá zalai no dile, kotole am no rakíle, Bangladece suñí suñí añáráre hái no farer. Sónor sanín añárar báca hín bilding no boner. No buzó, Sitang lóti iñkká beggín rifúzir háiddo hádde. Mane, ze saikká maroiya ókkol fura din thiañ 200 thiañ hamai no fare. Hítar beton 30,000, 40,000, 50,000, 60,000 no ne. E házoriya, ze átir addá, bagór addá, Indur tita, Mogór tita, mane beggín e beabad mura abad goríyaré Ruáinggaye bagiza banai dilo de, ful bagan banai dilo de no ne. Iín házoriya, rifúzir zoriya. Toi hé rifúzi híinoré zodi tuñí kamiyabit foóñsai do de óile, Sitang lóti iñkká beggín rifúzir háiddo hái faribó né, UN or bajet hái faribó né? Rasta, road gát, biris, híin de asé fakka ói faribó né? Sónor sanín añárar báca bilding boni faribó né? Bacon sór de asé intarnecenal bondorgá boni faribó né? Mura fara beabad zaga, átir addá, bagór addá, óine, tóile Indur tita, Mogór tita, híin abad óiyaré bagan boni faribó né? Yá hí, sair fañs kisím héçe gunda fali raikké, rifúzire mari hótom gorí felaibólla e Bangladece. Toi ki hoór? Hóde iín hóra manúic. Aijjó Mog bagire tará Arkan Armi hén hoó de ze, saiya añárar Arsare de asé giya hoó, ó, ki nam hoó, giya hoó de riba. Ei ki hotá hoóiya Bangla hotár mazé ya, hóra manúic hoó de ri. Añárar Arsare hóra manúic hoó Bangali foñsá ókkole, Bangladecor hókumote pablike, Mog bagire Arkan Armi hén hoó. Óine, añárar Arsar manúic hén hoilé moto salan di fele, saiya, hottór balai. Tóile rifúzir mazé gunda lagai di kotole am gora jari raikké. Toi añára uzu hontú óiyum? Añára mundu busi den kobza kengóri goijjum? Fóuji no bonilé gal mariyaré, elómdar kólaiyaré, lidar kólaiyaré, zobin kobza gorí fare né? Honódin zobin kobza gorí no fare. Fóuji boniyaré RPG mara dóille, longca mara dóille, saruk mara dóille, toi baade tuñí zobinor giros boniba de. Gal mari, elómdar kólai, lidar kólai, murubbi kólaiyaré zobinor giros boni no fare. Toi héndilla zobinor giros bonte fóuji lager. Toi añárar fóuji inoré házoinna binna dóriyaré ziyól di félai de óile Bangladece. Hoto boro gujja maijjé añárar. Toi héndilla rifúzi ti kessú manúic bonibó buliyaré e Bangladece gunda fali rakíyaré házoinna binna kotol gora bade. Arsar nam dóille, Alekinor nam dóille, házoinna binna kotol gora bar. Tuáñr góror mazé añára aiccí de héçe, tuñí gunda fali rakí añáre mari hótom gora bade, tuñí bála manúic nihi? E Bangali foñsá ókkolor siyasot. Keéngorí Ruáingaré hótom gorí, Mog bagiré añárar Arkanán di félaibó, tarár fíkir 24 gónta híyan. Hotá buzó niya? Toóu tola bílare mor báiyain. Beggín mamela héçe, e Bangali foñsá ókkol, 9 bosórot honókkot añárar kamiyabir rasta kúli no faillám deri. Rifúzire kotole am gorí diyére, fítena gorí dile, fítena am gorí diyé, añárar Arsar báiyain inore beggúnore ziyól di félaiyé. Toi ena hóde Mondu Busidong hóde Mog bagiye kobza gorí félaiyé. Tín de Mog bagire cúzuk dedde hone? Bangladece dedde. Mog bagire cúzuk dedde hone? Bormar terrorist government e. Ene gaán loi, thennin loi fóuji banaiyaré Ruáingare Arkanottú hótom goríbolla, Bangladecor mazé rifuji óibolla buliyaré. Hín cúzuk hone dedde? Banglaye dedde, Banglaye dedde. Banglaye añáráre hóraf manúic hoódde no né, ar háf hoódde no né. Bangla hotár mazé ekkán ki hoó ya? Utaráre Arkan Army hén hoór Mog bagire, Mog terrorist ore, añáráre hóraf manúic hén hoór. Hén hoó hoó añáráre ziyól di féler, añáráre kotol gorábar, Mog bagire de asé thennin loi, gaán loi, hátiyar loi Arkanot golai di, Añáráre mari rifuji banabar. Kiyólla fun mari diyaré há foredde, UN or bajet mari diya foredde, hontolla.